t'aime. Je t'aime. Tu m'aimes? Oui, enfin, non, c'est-à-dire, je m'entraînais. Ah, d'accord. Tu t'entraînais à dire je t'aime? Oui, voilà. Ah, d'accord. Mais pour qui t'entraînais-tu? Pardon. Bah oui, lorsqu'on s'entraîne, c'est généralement pour un sport, une compétition, un examen ou un tournoi, mais là, quelle sorte d'entraînement est-ce? Ah bah, c'est pour... C'est pour une déclaration? Oui, voilà, c'est ça. Ah, quelqu'un qui ne le sait pas, non? Oui, c'est ça, c'est pour une déclaration. C'est d'ailleurs tout le principe d'une déclaration, hein. On déclare quelque chose que l'autre ne sait pas. On se déclare parce que l'autre n'est pas au courant. Oui, c'est le principe de la déclaration. Tu sais que tu t'y prends plutôt mal pour te déclarer. Ah bon? Ah oui, tu comptes pas lui balancer comme ça, je t'aime, en pleine figure, comme on lance un pavé dans la mare. Bah, en fait, si. Ah, non, quelqu'un qui ne s'y attend pas, il vaut mieux enrober un peu la phrase, le pimenter, le cuisiner, ton je t'aime. Ah bah, je n'y avais pas pensé. Bien sûr, dans le feu de l'action, on se dit que le plus simple sera le mieux. Oui. Mais pas toujours, figure-toi. Ah bon? Non, pour quelqu'un qui ne s'y attend pas, il vaut mieux enrober un peu la phrase. Est-ce que vous sortez déjà ensemble? Est-ce que vous fréquentez depuis de nombreuses années? Est-ce que cette personne s'y attend? Ah non, non, c'est nouveau. Ah, c'est en quelque sorte une déclaration pour voir, c'est ça? Pour voir. Ah oui, pour voir si l'autre partage tes sentiments et s'il veut aller un peu plus loin avec toi. C'est ça. Bon alors, tu dois plutôt commencer ta phrase par ça fait un petit moment que nous nous connaissons, et plus je te regarde, plus je me le répète, tu es tellement belle. Ah non, je t'arrête. Ah, tu veux pas mêler physique à cette déclaration, c'est ça? Non, non, c'est que... Tu veux pas que l'autre croie que tu mises tout sur sa beauté, et que c'est cela qui te pousse vers elle. Alors, tu dois plutôt commencer ta phrase par ça fait un petit moment que nous nous connaissons, et je n'arrive pas à te chasser de mon esprit. Ah, c'est plus ça. Je n'arrive pas à te chasser de mon esprit, tu illumines mes jours et tu hantes mes nuits. C'est tout à fait ça. Je n'arrive plus à vivre sans toi, ton absence m'est aussi insupportable que l'absence d'eau potable dans les pays d'Afrique, que l'absence de spiritualité dans les pays d'Asie, que l'absence de cholestérol aux États-Unis. Oh, t'en fais pas un peu trop, là? Ah oui, peut-être. Et puis, parler de cholestérol dans une déclaration d'amour avec... Ça manque un peu de romantisme, je te l'accorde. Ah, si jamais on avait la possibilité de lire dans le cœur des gens, ça serait tellement plus simple. Que dirait-on dans le chant? On dirait la solitude et la douleur, le désir, le désespoir. Le lourd poids des jours qui passent et qui t'enferment dans cette solitude parce que plus le temps passe, plus c'est difficile. Faut plus hésiter. On y dirait aussi l'angoisse profonde, la torture, la honte, des sentiments refoulés si longtemps qui finalement ont gagné la partie qui, d'inavouable, deviennent insurmontables. Non, c'est du Zola, ton cœur. On y dirait aussi les malaises d'adolescents, les incompréhensions, les cicatrices que fait le regard des autres. Et puis on y dirait surtout la peur du ridicule. Non, le ridicule ne tue pas. Non, mais il consume actif. Puis une déclaration d'amour n'est jamais ridicule. Je t'aime. Tu t'entraînes là? Non.